Шупашкарта акӑлчан чӗлхине юратакансен пӗрле пухӑнма май пур. Кашни эрнере вӗсем ҫамрӑксен ХБК лаптӑкӗнче тӗл пулса тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе яваҫҫӗ. Пӗтӗмпех акӑлчанла чӗлхе пӗлӗвне манӑн ӗҫтеш Вероника Павлова та туптаса пӑхрӗ. But in all the Maybe I like cook. Yes. Ҫамрӑксен ХБК лаптӑкӗнче чӗлхе пӗлӗвне кашни юнкун туптаҫҫӗ. Акӑлчанла калаҫакансене пӗр ҫӗре Денис Осипов пуҫтарма шутланӑ. Каччӑ занятисене тӳлевсӗрех ирттерет. Вӗсем пӗрре те шкул урокӗ евӗрлӗ мар. Яшсемпе хӗрсем кӗнеке тӑрӑх вӗренмеҫҫӗ. Пӗлӗве кулленхи калаҫура тата тӗрлӗ вӑйӑра ӳстереҫҫӗ. Эпир кунта пӗрле пухӑнса акӑлчан чӗлхипе калаҫатпӑр. Тӗрлӗ фильм, кино пирки, тӗрлӗ историсем пӗр-пӗрин пирки каласа паратпӑр. Вырӑс чӗлхи ҫине куҫма тӑрӑшмастпӑр, мӗншӗн тесен пирӗн вӑхӑт усӑллӑ ирттӗр тесе пир акӑлчанла тӑрӑшатпӑр калаҫма. Икӗ ҫул каялла йӗркелесе янӑ пӗрлешӗве ҫамрӑксем те, аслӑраххисем те ҫӳреҫҫӗ. Кашнин хӑйӗн тӗллевӗ. Ҫапах та ытларахӑшӗ чикӗ леш енне тухса ҫӳрекенсем. Денис сӑмахӗпе 5 ҫул каялла вӑл Германире ӗҫпе пулнӑ. Унта акӑлчанла хутшӑнма тивнӗ. Шкул программине аван пӗлнӗ пулсан та ирӗккӗн калаҫма йывӑртарах пулнӑ ӑна. Чӑваш Ене таврӑнсан ҫак ҫитменлӗхе пӗтерме тӗллев лартнӑ. Пӗлӗвне туптама тӗрлӗ май шыранӑ. Ытти ҫӗршыври волонтерсемпе тачӑ ҫыхӑну тытнӑ. Кайран вара пӗр шухӑшлисемпе акӑлчан клубне йӗркеленӗ. If we discuss, if we touch scientific sources. Килте фильмсем пӑхни, кӗнекесем вулани усӑллӑ япала. Анчах та чӗлхене кулленхи пурнӑҫра усӑ курмасан пӗлӳ шайӗ чакма пултарать. Ҫавӑнпа та Денис Осипов усӑллӑ ӗҫе ют ҫӗршывран килнӗ студентсене явӑҫтарас тӗллевлӗ. Вӗсемпе пӗрле тӗрлӗ наци апачӗ пӗҫересшӗн. Ҫав вӑхӑтра йӑлтах акӑлчанла калаҫасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Виктор Степанов.